Nod y fideo yma yw i ddangos i chi fel i rannu eich fideo chi gyda'r dosbarth. Yn gyntaf, welwch chi yma fy ngwersi i, ond os nad ych chi'n siŵr fel i ddod o hyd i'ch gwersi chi, gyda'r ffordd orau yw i fynd i educreations, a wedyn i fynd i'ch cyrsiau chi, neu opsiwn arall yw i glicio lan fan hyn ar eich enw chi, a fe ddeith eich gwersi chi lan yn syth. Felly, dyma gasgliad o rai yng ngwersi i ar educreations, hynny yw rai o'n fideos i. Os gliciau ar yr enghraifft yma, yn syth, be sydd yn digwydd mae'n llwytho yn automatic, felly na i stopio fe. Ond sylwch fan hyn ar y dde, mae'n dweud yn union beth yw'r sefyllfa iawn, felly mae'n gweud pryd gres i fe, hyd y peth ac yn y blaen. Os ydych chi'n dymuno, chi'n lle rannu fe ar Facebook neu anfon tweet amdano fe. A felly hwn yw'r un pwysicau i chi, sef y URL. Fe welwch chi fyna clipfwrdd, chi'n clicio ar hwnna, a mae fe jyst yn copio fe, iawn, so bydde fe fel gwneud right-click a copy, neu wrth gwrs mae fe lan fan hyn, ond fel drafodon ni o blaen, mae e yn hir. Felly beth newn ni yw creu cod QR allan o hwn yn syth. Felly mae defnyddio bit.ly yn un ffordd o wneud e, dwi wedi dangos hwnna yn y tab sydd yn gweud creu cod QR. Ffordd arall, cyflym iawn, os nad ych chi'n dymuno tracio faint o bobl sy'n defnyddio eich codau QR, jyst i fynd i QR code generator, clicio ar un top fan hyn, QR code stuff. Dwi'n mynd i wneud right-click glido, a wedyn mae hwnna'n syth yn mynd i greu QR code i fi. Wedi gwneud enter, clicio fyna, mae hwnna'n syth. Wedi wneud y gwaith na i gyd i fi, wedi creu y cod QR. Beth dwi'n gallu gwneud nawr yw copio hwn i ble bynnag dwi'n dymuno, neu agor e ac yn y blaen. Felly jyst i'ch atgoffa chi, ewch i'r wers, naill ai pigwch y ddolen, y link lan o fan hyn, neu o fan hyn. Wedyn ewch i Google, rhowch QR code generator mewn, a cliciwch ar unrhyw un, a wedyn glido mewn fyna, enter, a wedyn mae fe'n creu i chi, a mae fe'n dych chi. Felly os nad ych chi'n dymuno tracio eich codau QR a sy'n ychydig o gliciau yn fwy, gallech chi greu nhw fel am weddol cyflym. Fel dwi'n gweud, os ydych chi'n defnyddio'r fel bit.ly, allwch chi bob amser weld sawl person sydd wedi sganio eich codau QR. Os nad ydyn nhw'n cael eu defnyddio, does dim llawer y pwynt eu creu nhw. Opsiwn arall fydd i roi yr un URL na o'r top, iawn, so eto, i atgoffa chi copi, mewn i rhywbeth fel blog yr adran. Iawn, so jyst i ddangos pa mor gyflym yw hynna, dwi'n clicio ar new post, gallen ni fod mor syml a glido y link mewn fyna a roi felly teitl o rhywbeth fel dolen i'r fideo, wedyn ni algebra blwyddyn 7 neu 7 beth bynnag a publish. Bydde hwnna wedyn yn ymddangos ar y blog. Beth gall y plant wneud yw wastad mynd i'r blog a wedyn pigo y dolenni yma lan. Bydden nhw'n clicio ar hwnna, mae hwnna'n mynd â nhw'n syth wedyn i weld y fideo yma. So gallech chi defnyddio eich blog, felly mae'n creu blog yn ddigon rhwydd i chi i jyst i roi y dolenni yma mewn i gasglu eich fideos. Nes ymlaen yn y broses, byddwn ni'n ymgorffori eich fideos chi. Yr unig gwahaniaeth yw, dwi'n clicio ar embed. Mae fe'n dod lan y cod fi hwnna, dwi'n mynd i all dim am coding, iawn, ond dwi'n gwybod os dwi'n copio hwnna, a mynd i fy mlog, creu new post, a wedyn yn hytrach na glido fy mewn fan hyn, dwi'n jyst yn clicio ar y bwtwn HTML yma, clicio ar y dde a glido, eto allan ni roi nodyn fideo wedi ymgorffori fan hyn, a wedyn os I publish, a i'r blog. Dwi ddim am gymlethu chi, dwi jyst am ddangos i chi pa mor rwydd yw e. A fydd y fideo wedyn wedi ymgorffori o fewn eich blog chi. A eto, mae hwnna'n fwy na digon rwydd. A bydde dim angen i'r plant i fynd allan o'ch blog chi o gwbl. Bydde popeth fan hyn. Iawn, felly edrychaf ymlaen i glywed wrthoch chi a i ddangos mwy i chi. Hwyl fawr!